إلا هو الحي القيوم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: oleh yang demikian, apabila si hamba Allah itu telah menjadi seperti yang tersebut di atas itu, Allah akan memeliharanya dari mara bahaya dan akan dinaikkan tarafnya sebagai orang yang berdampingan dengan Allah Subhanahu wa taala dan menjadi orang pilihannya. Dia menjadi rakan Allah. Baca sudah kan ini? Di mana? Okey. Wa ba'du qala, nah ambil terus dia baca tadi. Dia menjadi rakan Allah dan musuh iblis. Di sinilah pintu rahmat. Di sini kebanggaan dan kesombongan diri hancur sirna. Rasa ketinggian diri dalam hal agama, keduniaan dan kerohanian hilang musnah. Inilah pati kehambaan atau penyembahan kepada Allah. Tidak ada yang lebih baik dari ini. Dengan tercapainya peringkat ini, lidahnya akan berhenti dari memperkatakan hal-hal ahli dunia dan apa yang sia-sia. Tidak ada kerjanya yang sempurna tanpa tangga ini. Sombong, dengki dan melampaui batas akan hilang dari hatinya dalam semua keadaan. Cakapnya serupa dengan apa yang dalam hatinya, dan tujuannya serupa dengan apa yang ada dalam hatinya. Pendeknya, zahir dan batinnya serupa juga. Manusia ini sama sahaja dalam pandangan berkenaan dengan hal nasihat menasihati. Dalam nasihatnya itu, ia tidak membuat misalan dari kejahatan seseorang atau dari tindakan baik dirinya, atau memperkatakan kejahatan orang lain, dan ia tidak suka mendengar kejahatan seseorang itu dibuat misalan. Kerana ini adalah membahayakan hamba-hamba Allah dan menyusahkan mereka dan membawa kerosakan kepada sifat zuhudnya. Kecuali mereka yang ditolong Allah dengan rahmatnya untuk memelihara lidah dan hatinya supaya selamat. Syarahan yang ke-79. Apabila wali Allah ini, yakni Syekh Abdul Qadir Jalani sedang sakit, yang membawa kematiannya itu, anaknya Syekh Abdul Wahab berkata kepada beliau, "Berilah saya satu nasihat untuk peganganku sebelum ayah meninggal dunia."
Kata beliau kepada anaknya, takutlah kamu kepada Allah dan jangan kamu takut kepada siapapun kecuali Dia jua. Dan janganlah berharap kepada sesiapa kecuali Dia. Dan fanalah dan pintalah segala keperluanmu kepada Dia. Janganlah bergantung kepada siapapun kecuali kepada Dia. Dan tumpahkanlah kepercayaanmu kepada Dia sahaja. Tauhidlah kepadanya. Semua bersetuju tentang hal ini. Kata beliau lagi, apabila hati itu telah betul dengan Allah, tidak ada yang dirasai tertinggal dan tidak ada yang datang dari diri manusia itu. Sambung beliau lagi, saya ini isi tanpa kulit. Seterusnya beliau berkata, orang lain datang mengunjungiku, dengan itu berilah ruang untuk mereka duduk dan hormatilah mereka. Di sini ada manfaat yang besar. Janganlah sesakkan tempat ini. Terdengar juga beliau berkata, selamat sejahteralah kamu dalam rahmat dan kasih sayangnya. Semoga Allah melindungi aku dan kamu dan melimpahkan rahmatnya kepada aku dan kamu. Aku mulakan dengan nama Allah dengan tidak berhenti-henti. Sehari semalam beliau terus berkata, bencanalah kamu. Aku tidak takut apapun, walaupun malaikat ataupun malaikat maut. Wahai malaikat maut, bukanlah kamu, tetapi adalah Dia yang menolongku, yang memberi kurniaan kepadaku. Kemudian beliau pun bertempik. Ini terjadi pada petang hari kembalinya ke rahmatullah. Aku diberitahu oleh anak-anak lelakinya, Abdul Razak dan Musa, yang beliau telah mengangkatkan tangannya dan meluruskannya dan didengar perkataannya. Selamat dan sejahteralah kamu dalam rahmat dan kurniaan Allah. Taubatlah dan masuklah dalam barisan. Tidak lama lagi aku akan datang kepada kamu. Beliau berkata, tunggu. Kemudian beliau pun kembali ke rahmatullah. Alhamdulillah, kita sambung sikit lagi syarahan yang ke-78. Pada dasarnya syarahan yang ke-78 daripada bahagian-bahagian nasihat Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala terkait dengan 10 perkara yang boleh kita jadikan kayu pengukur kepada 3 perkara penting terkait dengan rohaniah kita. Ya. Mudah-mudahan menjadi pelajaran kita itu. Sangat penting itu. Jangan sampai kita jadi orang yang tahu tetapi tidak tahu melakukan. Ya kan? Nah, kita tahu saja tapi mau lakukannya tidak tahu. Sekarang dengan limpah rahmat Allah, kita tahu dan kita tahu bagaimana melakukannya. Melalui 10 sifat yang telah kita bincangkan. Ya. Jadi kalau rajin, ya, kalau mau jadi alim, takhrijkan. Takhrij artinya keluarkan. Daripada kitab ini, nah ditulis dalam satu nota secara tersusun, gitu kan, menurut faham kita. Apa yang perlu aku lakukan, apa yang perlu aku buat, ya, tajuknya bagi membaguskan, bagi mengelokkan, bagi menyempurnakan hubungan rohaniahku dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, takhrij daripada kitab tulis. Ya, mudah-mudahan itu menjadi ilmu daripada kita, ya, menjadi ilmu kepada kita. Okey. Terakhir kita telah pun membincangkan sekiranya benar, ya, sekiranya betul 10 sifat ini atau 10 kayu pengukur ini dengan temanya setiap satu sifat ada pada diri kita. Nah, adanya sifat ini kepada diri kita kerana kita membenanya, betul? Ya, kerana kita membenanya, kerana kita membentuk diri kita, kerana kita membetulkan diri kita, gitu kan? Nah, adanya sifat ini pada diri kita adalah kerana kita bersungguh-sungguh membentuk, membetulkan diri kita, ya, memasukkan 10 sifat itu ke dalam diri kita.
Nah, sekiranya kita berada dalam keadaan itu, dalam keadaan berjaya membentuk 10 sifat itu di dalam diri kita, nah Allah Subhanahu wa taala akan memelihara kita. Ini disebutkan oleh mursyid kita ya. Allah Subhanahu wa taala akan memelihara kita sesuai dengan kesungguhan kita untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menaikkan taraf kita, meningkatkan, mengembangkan ya, supaya nantinya kita dapat berdampingan dengannya. Berdampingan, nah istilah kita mudah saja, sempurna hubungan dengannya. Ya. Dan kata musannif lagi, kita akan menjadi rakan Allah Subhanahu wa taala, berarti orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala dan menjadi musuh kepada iblis, di mana iblis tidak dapat untuk merosakkan kita dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dikatakan disitulah pintu rahmat, pintu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan daripada kita apa yang menjadi hijab di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menjadi benteng tembok di antara komunikasi kita dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu menghapuskan kebanggaan kita, menghapuskan kesombongan kita, gitu kan? Dan menghapuskan rasa ketinggian, rasa hebat kita dalam agama, dalam hal dunia dan dalam hal kerohanian, ya. Dan meletakkan kita di posisi yang sebenar sebagai hamba yang kita istilahkan dengan ubudiyah. Ya. Meletakkan kita di posisi kehambaan yang sebenar, yang betul, yang benar. Nah, posisinya itu disebut ubudiyah. Nah, sampai di situ kita kasih penjelasan sudah. Mudah-mudahan Allah memberi kita pengetahuan. Amin ya rabbal alamin. Ya. Nah, sekarang kita sambung kata musannif. Dengan tercapainya peringkat ini, peringkat yang kita sebutkan, kalau peringkat kita sebutkan ada 10 peringkat, gitu kan? 1, 2, 3 sampai 10. Dan peringkat yang ke-10 itu adalah rendah diri, gitu kan? Rendah diri dengan Allah, rendah diri dengan agama, rendah diri dengan sesama makhluk. Nah, artinya tidak sombong dengan Allah, tidak sombong dengan agama, tidak sombong dengan sesama makhluk. Ya. Kadang-kadang kita sombong saja dengan Allah, kita tidak sedar. Kadang-kadang kita sombong dengan agama pun kita tidak sedar. Kenapa tidak sedar? Karena kita tidak sadar diri. Gitu kan? Kenapa tidak sadar diri? Karena ilmu kita. Kita tidak mencapai ilmu yang membawa kita kepada sadar diri. Nah, justru apabila kita tidak sadar diri, sombong-sombong saja kita dengan agama. Nah, agama bilang itu dosa, jangan dibuat. Nah, kita buat juga. Ya kan? Agama bilang itu lara, nanti mengheret kita kepada dosa. Nah, kita terlibat juga. Sombong saja, tanpa merasa takut, tanpa merasa apa-apa pun. Ya kan? Nah, itu kesombongan. Sombong terhadap agama berarti sombong dengan Allah Subhanahu wa taala. Sombong terhadap agama, sombong dengan agama berarti sombong dengan sesama makhluk. Ya kan? Nah, merasa kita hebat saja, merasa kita pandai saja, merasa kita bagus saja, merasakan sesuatu yang tidak sepatutnya kita rasakan. Begitu kan? Dengan tercapainya peringkat ini, nah sekiranya kita mencapai peringkat ini, 10 yang kita sebutkan tadi, terakhir dengan rendah diri, ya, lidahnya akan berhenti dari memperkatakan hal-hal ahli dunia. Nah, orang itu lidahnya akan berhenti. Berhenti dari apa? Berhenti daripada memperkatakan artinya bercakap-cakap, ya. Bercakap-cakap hal-hal ahli dunia. Nah, dia berhenti dari bercakap hal-hal ahli dunia. Berhenti daripada bercakap seperti bercakapnya ahli dunia. Nah, begitu. Lebih mudah difahami. Nah, kalau ahli dunia itu bercakapnya dunia saja, kan? Kalau bercakapnya mau hebat, mau puas, mau itu, mau ini saja ahli dunia. Ahli dunia tidak bercakap untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Kita belajar sudah. Yang bercakap untuk berhubungan dengan Allah sekurang-kurangnya ahli akhirah. Itu pun
percakapannya masih lagi ada jual beli dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, kita faham sudah itu. Nah, adapun ahli dunia, nah mereka langsung jauh ataupun tidak terkait dengan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh aktiviti kehidupan mereka seolah-olah tidak terkait dengan Allah. Nah, makannya tidak terkait dengan Allah, pakainya tidak terkait dengan Allah, bersosialnya tidak terkait dengan Allah, berekonominya tidak terkait dengan Allah. Kerohanian jauh langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seolah-olahnya begitu. Ya kan? Nah, itu ahli dunia. Jadi, orang-orang yang mencapai peringkat yang kita sebutkan tadi, Allah Subhanahu wa taala akan membantunya berhenti dari memperkatakan hal-hal ahli dunia. Nah, dia tidak akan sibuk lagi. Dia tidak akan sibuk lagi, lidahnya tidak akan sibuk lagi, dan mungkin rohaniahnya juga tidak akan sibuk lagi, ya, untuk bercakap, untuk memperkatakan tentang hal-hal yang tidak menghubungkannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebaliknya lidah mereka akan banyak memperkatakan hal-hal untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Lidah mereka akan banyak bercakap hal-hal yang menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bahkan rohaniah mereka juga lebih banyak cenderung kepada hal-hal yang menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai-sampai mungkin berhenti terus dari bercakap hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Ya. Yang kita istilahkan dengan hal-hal keduniaan, gitu kan. Ini cerita dunia saja, mau tukar sport dream, mau tukar telepon, mau awet baru, mau ya dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, banyak kan? Nah, bila bertukar, nah dia sentiasa bercakap sesuatu yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Mau zikir kah, mau salawat kah, mau mengaji, belajar kah, ya, mau apa? Nah, sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, itu secara ringkasnya, ya. Begitu. Dan katanya, begitu juga mereka akan berhenti daripada memperkatakan dan apa yang sia-sia. Jelas sudah. Berhenti daripada hal-hal yang lara. Bercakap yang lara, berbuat yang lara, berfikir yang lara, rasa dan merasakan yang lara. Gitu. Dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau kita bandingkan, ya, sebelum kita mencapai peringkat ini, nah mungkin kita lah yang paling banyak lara, gitu kan? Dan paling banyak dunia. Betul kan, Jul? Nah, kita bandingkan saja. Dalam akal kita, nah pikir dunia saja. Dalam hati kita pun pikir dunia saja, rasa dunia saja. Kemudian dijelmakan, dimanifestasikan kepada jasmaniah kita, anggota badan kita. Nah, semua tindakan kita menjurus kepada dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah dan menjurus kepada hal-hal yang sia-sia. Ya kan? Nah, Walid mengalami keadaan ini sudah. Walid bercakap berdasarkan kepada pengalaman. Ya kan? Nah, Allah Subhanahu wa taala memberikan Walid sedikit ilmu dan pengalaman. Jadi, aku lalui sudah semua itu. Penuh dengan sia-sia. Penghujungnya rusak. Ya. Penuh dengan lara. Penghujungnya rusak. Yang penuh dengan lara, penghujungnya adalah kelalaian. Lalai saja sampai merusakkan agama. Merusakkan hubungan dengan Allah SWT. Dengan sia-sia pun sama saja. Penghujungnya membawa kita, mengheret kita kepada kelalaian yang lebih besar. Ya. Nah, ini semua Ini semua telah pun Walid lalui. Ya. Jadi Walid menasihatkan kepada kita semua sebagai pengalaman. Mudah-mudahan itu menjadi pengajaran yang baik, ya, kepada Walid sendiri dan kepada kita semua. Bahwa apapun yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala akan membawa kita kepada kerusakan yang mungkin kita tidak sedar. Fahamkah? Nah, itu. Okey. Kemudian kata musannif,
Tidak ada kerjanya yang sempurna tanpa tangga ini. Tidak ada kerjanya ay amalan. Tidak ada kerjanya ay amalan. Yang sempurna tanpa tangga ini. Tanpa tangga ini bermaksud tanpa sifat yang kita sebutkan 10 sifat itu. Tidak ada kerjanya ay amalan. Amalannya yang sempurna. Yang sempurna itu berarti bagus, berarti baik. Berarti sampai kepada tujuan, sampai kepada matlamat. Nah itu. Tanpa ay dengan tidak melalui tangga ini. Nah artinya apa? Artinya jika kita mahukan amalan yang sempurna, amalan yang baik, amalan yang menepati, mencapai matlamat, ya, maka kita perlu melalui tangga ini. Tangga ay 10 sifat yang telah kita sebutkan. Nah, bacakan semua lafaz dengan suara lelakimu. 10 sifat itu. Baca pendek-pendeknya. Sifatnya apa? Dari 1 sampai 10. Kuat-kuat. Keluarkan suara jantanmu itu. Nah, mamamu kemarin bilang, Walid, Sifas ini kalau ketawa besar saja. Kak. Sembangnya kuat saja. Tapi jawab soalannya pelan. Nah, kenapa kau jadi begitu? Mau jadi menantuku tidak boleh begitu, Pak. Tahu tak? Okey. Pertama, yang pertama, jangan bersumpah dengan nama Allah pada hal yang benar maupun hal yang salah, kecuali ada tuntutan ke atasnya, begitu kan? Nah, jauhkan diri kita daripada suka bersumpah dengan nama Allah. Nah itu. Terus yang kedua. Jangan suka berbohong. Sama ada hal yang betul maupun cuma bergurau saja. Nah, jangan suka berbohong. Nah, itu tangga yang kedua. Yang ketiga. Jangan mungkir janji jika kau sudah berjanji. Atau jangan berjanji langsung. Nah, itu yang ketiga. Hal ini semua diajar oleh Allah SWT kepada kita, diajar oleh baginda Nabi kepada kita, ya. Nah, jangan suka-suka berjanji. Janji mau menikah dengan Yana. Janji mau menikah dengan Yati. Janji mau menikah dengan Sofia. Janji mau menikah dengan macam-macam semua kau janji. 10 orang. Nah, tiba-tiba mau menikah sampai 10. Macam mana? Nah, kau mungkir janji satu. Nah, jangan suka berjanji, ya, Mizi. Bangkil. Jangan suka berjanji, ya. Nah, kau setia pada yang satu si Mira itu, kan? Nah, kau jangan janji sana, janji sini. Kau tabur janji sana, kau tabur janji sini. Sana kau bilang sayang, sini kau bilang sayang, sinun kau bilang sayang. Jadi semua sayang, semua janji, tiba-tiba kau tinggal janji. Nah, besar masalahnya itu. Bangkil. Nah, tambah perempuan, bukan boleh begitu. Perempuan tidak boleh begitu bangkil. Kerana dia sifat mengharapnya tinggi, kau tahukah? Jadi jika kau janji, nah kau kena tunaikan. Nah, saya sudah berjanji dengan 5 orang, Walid. Nah, 1 kau mohon maaf padanya, 4 kau ambil. Fahamkah? Fahamkah? Nah, kau jangan lari, Pak. 4 kau ambil. Mau jadi apa, biar jadi. Boleh? Terus, Fas. Yang keempat, jangan menyumpah. Menyumpahkah, melaknatkah, nah itu jangan. Orang lain, kan? Ya. Jangan suka menyumpah melaknat orang. Jangan suka menyumpah melaknat makhluk Allah Subhanahu wa taala. Secara umum makhluk, kan? Nah, begitu. Sebaliknya apa? Berinteraksilah dengan baik. Dengan penuh adab. Yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala, diajar oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Itu kan? Terus
Jangan mendoakan. Nah, itu yang kelima. Jangan kita mendoakan orang lain supaya ditimpa bahaya, bencana. Sekalipun kita marah, sekalipun kita benci. Begitu kan? Jangan, Mbak. Itu bukan sikap Nabi kita SAW. Orang yang paling dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita contohi baginda Nabi kita SAW sebagai orang yang paling sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bahawa beliau tidak pernah mendoakan keburukan kepada umatnya, ya, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Nah, Allah menurunkan ayat menghina orang-orang yang menghina Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaranya adalah tabbat yada abi lahabin wa tab. Nah, itu ayat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menghina Abu Lahab. Kenapa? Kerana Abu Lahab menghina baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nah, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak ada keluar daripada mulutnya menghina Abu Lahab, tidak ada. Tidak ada hadisnya yang menunjukkan bahawa baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menghina Abu Lahab, melainkan setelah Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat penghinaan terhadap Abu Lahab. Nah, itu pun baginda Nabi membaca ayat itu. Fahamkah? Nah, demikian kasihnya baginda Nabi SAW kepada umatnya. Nah, kita siapa mau menghina-hina orang lain? Kita siapa mau mendoakan keburukan kepada orang lain? Kita juga buruk, kan? Nah, begitu pandangannya. Terus. Nah, yang keenam, jangan kita bercakap. Nah, bercakap di situ artinya menunding jari atau menghukum. Nah, dhabit ya, mana-mana yang tertinggal. Jangan kita bercakap atau menunding jari atau menghukum. Nah, itu. Mana-mana pun orang Islam yang kiblatnya sama dengan kita. Mana-mana pun orang Islam yang mengucap dua kalimah syahadah seperti kita. Sekalipun mereka berada di dalam keburukan-keburukan tersendiri. Begitu kan? Nah, jangan kita menunding jari, menghukum mereka kafir, menghukum mereka munafik, menghukum mereka dan sebagainya. Gitu kan? Nah, hak menghukum itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jika kita perlu menyampaikan, nah kita sampaikan sahaja. Bukan menghukum. Betul? Kita tunding jari, nah kau kafir. Nah, itu menghukum sudah. Nah, menyampaikan bagaimana? Jangan buat begitu. Ini boleh menyebabkan jadi kafir. Nah, itu menyampaikan. Itu perbezaannya. Jelaskah? Nah, jadi hak kita hanya menyampaikan. Hak kita bukan menghukum. Jelas? Nah. Terus. Nah, yang ketujuh, menghindarkan diri, menjauhkan diri, mengelakkan diri kita daripada perkara-perkara yang berdosa. Nah, adapun perkara yang berdosa itu banyak. Ya kan? Boleh saja dia ada di dalam fikiran kita. Aku mau lihat orang yang miskin-miskin itu, yang kain tidak cukup membuat baju. Kan? Dia pakai itu saja. Dia pakai apa? Pakai apa bangkil orang panggil itu? Yang mandi-mandi itu? Pakai apa? Pakai bikini. Wah, pandai bangkil kau. Ya? Pakai itu saja. Tutup sikit saja, Pak. Nah, di atas pun tutup sikit saja. Kasihan dia kan mizi kan? Tidak cukup pakaian kan mizi? Masya Allah. Ya kan? Nah, ada saja dalam pikiran kita kamu tengok ini. Nah, itu juga berarti kita cuba masuk ke gerbang dosa. Gitu kan? Nah, terus lain-lain lagi banyak kan? InsyaAllah. Di keliling kita penuh saja dengan dosa. Bangkil ambil pendekatan yang bagus, tapi salah juga. Bangkil tidur. Nah, tidur itu menyebabkan kita kurang dosa, bangkil kan? Betul kan? Nah, tidur dengan bagus-bagus tidur. Kurang dosa, Pak. Kan? Tapi memudaratkan hal yang lain, bangkil. Orang yang tidur banyak, dia suka lupa ilmu. Begitu.
Kan? Nah, jadi jangan apa? Yang ketujuh jangan apa? Jangan kita cenderung kepada perkara-perkara yang berdosa, ya. Rohaniah maupun jasmaniah. Nah, di sana kita perlu belajar apa? Di sana kita perlu belajar menghapuskan, belajar menghindarkan diri kita daripada hal-hal tersebut. Gitu kan? Nah, kita mau buang dosa macam mana? Keliling kita saja. Betul kan? Ada di keliling kita saja dosa-dosa itu. Mau buang macam mana? Nah, kita cuma boleh menghindarkan. Ya? Kita cuma boleh menolak diri kita daripada terlibat. Nah, itu saja. Gitu kan? Mau keluar dari pondok sana datang ke sini, dari pondok laki-laki mau datang ke sini, nah macam-macam dosa kita lihat. Betul kan, Miji kan? Nah, dia naik motosikal, tonggek saja punggungnya. Nah, kita tengok punggungnya. Berdosa kah? Nah, tengok saja mungkin kali pertama mungkin kita terlepas daripada dosa. Nah, kerana itu berdasarkan kepada hadis Nabi SAW. Tapi kau beliakkan biji mata kau tengok, nah, ini mau terhindar dari dosa bagaimana? Bilang aku tidak kedip oleh, aku tengok terus saja. Nah, aku takut nanti tengok yang kedua berdosa besar bilangnya. Ya, mudah-mudahan Allah memudahkan urusan kita, ya, membantu kita. Amin ya rabbal alamin. Terus, Mas. Nah, yang ke-8, jangan kita suka menyusahkan orang. Membebani itu artinya menyusahkan, memberatkan orang lain. Sebaliknya kita perlu membantu atau berusaha untuk meringankan beban orang lain. Nah, bukan menyusahkannya. Ya. Jangan kerana kita orang lain menjadi susah. Sebaliknya, biarlah kerana kita orang lain menjadi mudah, menjadi senang. Itu kan? Nah, amalkan sifat itu, kerana itu adalah sifat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus, Mas. Yang ke-9, tidak bergantung, berharap kepada sesama manusia. Ya. Nah, Walid tambahkan ayat itu kasih lebih luas pemahamannya adalah makhluk, ya, tidak bergantung kepada makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, jangan kita bergantung kepada makhluk, berharap kepada makhluk, berharap kepada benda, berharap kepada perkara dan hal dan perkara. Jangan. Ajar diri kita bergantung, berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahus Samad. Allah lah tempat kita bergantung. Ya. Lagi makhluk itu tidak berlaku apapun ke atas mereka melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tidak berlaku ke atas apapun yang namanya benda melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga hal dan perkara. Nah, dalam arti kata yang mudah, apapun yang berlaku semuanya dengan kehendak, izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru kita mau bergantung kepada benda untuk apa? Kita mau bergantung kepada perkara untuk apa? Kita mau bergantung kepada hal untuk apa? Kita mau bergantung kepada makhluk untuk apa? Betul kan? Melainkan hal-hal yang bersifat tabi'iyah. Hal-hal yang bersifat tabi'i. Nah, bagaimana hal yang bersifat tabi'i? Nah, isteri dia kena bergantung dengan suami. Gitu kan? Nah, begitu. Itu tabi'i. Pada hakikatnya dia bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala juga. Gitu kan? Nah, anak-anak bergantung dengan ibu bapa. Selama mana mereka tidak mencapai kematangan, ya, untuk untuk diri sendiri, gitu kan? Nah, itu adalah hal-hal yang tabi'i. Adapun lain daripada itu, maka tidak dibenarkan dalam hal kerohanian, ya, khususnya adalah tidak dibenarkan. Kenapa? Nah, inilah yang mencenderungkan kita kepada syirik. Bergantung dengan ubat sebagai contoh. Sampai-sampai lupa dia Allah yang melegakan. Allah yang menyembuhkan. Kan? Bergantung kepada bomo. Bukan bomo Melayu sedunia, tahu tak? Bukan. Bomo Melayu sedunia selalu saja ada dakwah di sana, tu kan? Nah, itu kelebihan bomo Melayu sedunia. Bergantung kepada dukun. Nah, ini semua hal-hal yang berlaku ke dalam umat kita, ya. Sedang berlaku, bahkan ramai umat yang terjebak dengan hal-hal sebegini. Jadi kebergantungan dengan makhluk
adalah sesuatu yang memudaratkan, ya, adalah sesuatu yang nanti membawa kita kepada kesyirikan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saja kita sedar dan mungkin kita tidak sedar. Nah, ini perlu dijauhkan. Nah, jika kita tidak ada ilmu, pengetahuan tentang apa itu syirik dan sebagainya, nah kita perlu belajar. Jelas? Nah, terus. Nah, yang ke-10, sifat penutupnya adalah merendah diri dan tidak sombong serta membesarkan diri, tidak berbangga dan sombong. Ya, khususnya terhadap Allah, terhadap agama dan terhadap sesama makhluk. Nah, kita sebut sudah tadi di mukaddimah kita malam ini. Nah, itulah 10 sifat yang menjadi tangga. Nah, istilahnya di kitab kita adalah tangga. Apa maksud tangga? Tangga artinya alat untuk menyampaikan kita daripada bawah ke atas. Nah, itu tangga. Betul kan? Kalau kita kiaskan kepada tangga yang bertingkat-tingkat, nah, tangga itu adalah alat untuk kita naik daripada bawah ke atas. Betul? Fahamkah? Nah, itu tangga. Sayangnya kita tidak ada tangga di sini kecuali kandang kambing kita saja. Ya kan? Nah, kandang kambing kita ada tangga, betul? Nah, kau mau naik ke atas, macam mana? Nah, perlu kepada tangga itu kan? Nah, kau pijak tangga nomor 1, kau pijak tangga nomor 2, terus sampai 10 tangga. Kita katakan begitu. Nah, itulah maksudnya. Jelas? Nah, jadi jika kau mau sampai ke atas, atas itu maksudnya sempurna. Ya kan? Nah, oleh lukis sebab kasih faham. Takut anak muridku tidak faham. Ada 1 anak tangga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, di sini sempurna. Okey? Di sini sempurna. Sempurna sampai ke atas. Nah, di sini bidayah. Sana nihayah ya. Sini nihayah. Ini istilah ya. Dan di sini bidayah, permulaan. Bidayah. Okey? Di sini bidayah. Nah, kau bermula di sini. 1, 2, begitu kan? Terus. Okey? Nah, di sini kau di bawah. Kau naik sampai ke atas ini berarti sempurna. Pencapaian itu menjadi sempurna. Matlamat itu menjadi sempurna. Kau mau naik di atas kandang kambing. Mau lihat kambing. Anak kambing yang comel itu. Kan, yang baru beranak itu. Yang comel-comel itu. Kau mau lihat dia. Nah, kau naik tangga yang ke-10 baru kau sempurna sampai. Kalau kau duduk di sini fast, kau masih tidak sempurna kan? Nah, kau tidak boleh lihat anak kambing itu kan? Nah, jadi kesempurnaannya di sini. Betul? Nah, sampai di atas ini, nah kau boleh lihat semua. Bukan saja anak kambing, bapa kambing, ibu kambing, semua kambing kau boleh tengok termasuk tai kambing. Betul kan? Nah, okey. Jadi itulah sempurna, kesempurnaan. Faham kan? Nah, jadi sama saja. Untuk sampai kepada sempurna. Apa yang sempurna di sini? Kita belajar sudah. Apa? Hubungan. Begitu kan? Sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita belajar sudah. Menjadi matlamat kerohanian. Menjadi tujuan kerohanian. Nah, jadi kesempurnaan itu akan dicapai. Ya, akan dicapai insyaAllah dengan izin Allah. Dengan 10 anak tangga ini ada di dalam diri kita. Jelaskah? Dengan 10 anak tangga, 10 tangga yang kita sebutkan ini, wujud berlaku di dalam diri kita. Jelas? Nah, selama tidak berlaku 10 perkara ini, nah kita tidak akan sampai kepada sempurna. Nah, kalau kita berdasarkan kepada lukisan kita ini, nah kita mungkin di tengah-tengah itu saja. Ya kan? Nah, tidak sampai kepada kesempurnaan. Sudah tentu ada perbezaan yang ketara. Duduk di sini melihat kambing dengan duduk di sini melihat kambing, ya, duduk di sini melihat kambing dengan duduk di sini melihat kambing. Ada beza kan? Paham enggak? Nah, sama saja. Rohaniah kita pun sama. Duduk di sini melihat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Duduk di sini dengan berbanding duduk di sini melihat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita akan kelihatan pada situ. Kita akan nampak. Paham enggak? Ya. Nah, kalau di sini duduknya jauh saja nampak kambing. Hampir-hampir saja tidak nampak apa yang kita mau lihat itu.
Nah, sama saja kalau duduk di sini, sambil kita melihat kepada hubungan kita dengan Allah SWT, jauh saja, hampir-hampir tidak nampak kita. Ya kan? Sehingga kita sampai di sini, maka kita akan sempurna hubungan dengan Allah. Nah, kita nampak terus. Ya, nampak yang dikatakan rahmat, nampak yang dikatakan anugerah, kurnia, gitu kan? Kita akan nampak terus. Faham ke? Nah, okey. Kemudian kata musannif, sombong, dengki dan melampaui batas akan hilang dari hatinya dalam semua keadaan. Nah, apabila kita berada di posisi sempurna melalui tangga-tangga yang telah kita sebutkan tadi, nah, semua sifat-sifat buruk ini akan tercabut, ya, akan tercabut daripada diri kita. Sombong, dengki, melampaui batas. Nah, itu sebahagian ya daripada sifat-sifat mazmumah, gitu kan? Sifat-sifat buruk yang ada di dalam diri kita. Nah, di sebahagian saja sombong, dengki dan melampaui batas akan hilang dari hatinya dalam semua keadaan. Faham tak? Nah, maksudnya apa? Nah, sekira-kira Walid bermajas ya. Kau tinggal di sini, nah sombong saja. Kenapa? Kerana kau handsome, kerana kau kaya, kerana kau segala-galanya, sombong saja. Nah, tiba-tiba polis panggil kau ke balai polis. Nah, Walid ambil yang rendah saja, polis saja panggil kau ke balai. Nah, mungkin kau ada satu kesalahan yang menyebabkan polis panggil kau ke balai. Nah, ketika kau berada di depan polis yang menyiasat kau, masih adakah sombong itu? Faham tak? Masih adakah kau punya dengki? Masih adakah kau punya melampaui batas? Faham tak? Nah, Mizi, aku contohkan kau Mizi. Sombong saja di sini, aku handsome, aku kuat, aku itu, aku sombong saja. Tidak kena mengenang yang hidup maupun telah mati ya. Kamu orang jangan hina dia ya, anakku ini ya. Nah, aku bilang saja, contoh saja, okey? Jangan ya. Okey. Nah, sombong, begitu sombong Mizi, tiba-tiba ada kesalahan yang dia lakukan. Nah, dia saja yang tahu, dipanggil ke balai polis untuk soal siasat. Nah, ketika itu Mizi masih mau sombong tak dia? Ya, Encik. Ya, tidak, Encik. Begitu kan? Nah, rendah diri saja dia. Betul kan? Ketika dia di sini, aku Mizi. Nah, begitu. Betul kan? Sombong saja. Nah, ketika dia berada di balai polis, di dalam siasatan, ataupun paling mudah kau berada di dalam mahkamah. Kan? Kau berada di dalam kandang tertuduh, tahukah? Pernah kamu orang terbabit dengan mahkamah kah? Tidak pernah ya? Nah, Walid pernah apa? Ada di dalam kandang tertuduh. Nah, itu jam, kau mau sombong apa? Paham tak? Nah, kiaskanlah, majaskanlah kepada kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Allah Subhanahu wa taala Maha suci daripada sifat makhluk. Jadi kiaskan saja. Jadi itulah yang disebutkan tadi. Nah, apabila kita berada di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu maksudnya, ya. Apabila sempurna hubungan kita dengan Allah melalui tangga-tangga yang kita sebutkan, nah berarti kita berada di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Hadrat maknanya diterjemahkan dengan berhadap-hadapan. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Nah, itu dalilnya. Berhadap-hadapan berarti kita menghadapkan wajah kita. Wajah artinya diri, diri artinya rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, dalam keadaan kita faham kita sedang berhadap-hadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, maka hilanglah sombong, hilanglah dengki, hilanglah melampaui batas dari hatinya, dari hati kita dalam semua keadaan. Nah, semua keadaan cuma ada dua saja kan, yang besarnya, rohaniah dan jasmaniah. Nah, hilanglah sombong, dengki, melampaui batas dalam rohaniahnya. Hilanglah sombong, dengki, melampaui batas dalam jasmaniahnya. Nah, hilang. Ya. Nah, kenapa hilang? Karena dia berada di posisi
Nah, kalau makhluk dengan makhluk berarti dia berada di posisi dan keadaan yang lebih besar darinya. Betul? Nah, kalau makhluk dengan makhluk, gitu kan? Nah, dalam mahkamah. Nah, mahkamah itu lebih besar daripada kita. Kau sombong ke, kau apa ke? Nah, tidak boleh mengatasi mahkamah. Contohnya begitu kan? Nah, kau pun jadi rendah saja. Betul? Nah, demikianlah ketika kita berhadap-hadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sombong, dengki, melampaui batas itu akan menjadi rendah. Jelas kah? Cakapnya serupa dengan apa yang ada, apa yang di dalam hatinya. Ketika itu ya, dia sampai di situ, nah nanti dia bercakap serupa dengan apa yang di dalam hatinya. Dalam arti kata yang lain, dia tidak akan berbohong. Ya, apa yang keluar di mulutnya adalah apa yang ada di dalam hatinya. Nah, itu baru betul, bahkan baru kita tidak munafik. Fahamkah? Nah, yang munafik itu mulutnya cakap lain, yaquluna bi alsinatihim, mereka berkata dengan lidah mereka. Walakin laisa fi qulubihim, tapi tidak dengan hati mereka. Nah, itu munafik namanya. Lidah lain, hati lain. Ya kan? Lidah cakap, aku maafkan semua orang. Ya, tapi hatinya, nah, apa? Bermusuh dengan orang. Ya kan? Nah, begitu. Jadi cakapnya serupa dengan apa yang dalam hatinya. Nanti apabila sampai di keadaan itu, nah dia bercakap apa saja yang ada di dalam hatinya. Ya kan? Dan dia bercakap dengan penuh adab. Adab dengan Allah, adab dengan agama, dan adab dengan sesama makhluk. Nah, tidak main hentam saja, Pak. Ya kan? Dan tujuan ai matlamat, kayakan bahasa. Tujuan ai matlamat. Kayakan istilah itu. Dan tujuannya, ai matlamatnya, serupa dengan apa yang ada di dalam hatinya. Ya kan? Jadi matlamatnya nanti tidak nifak di sana. Ya kan? Kalau tolong, memang tolong betul, bah, karena hatinya murah dengan sifat menolong. Gitu kan? Nah, bukan tolong ada udang di sebalik mi, tahu tak? Nah, ada tolong udang di sebalik mi kan? Nah, kalau yati yang jatuh itu dia mau tolong-tolong saja. Tapi kalau Pak Long tu yang jatuh tu Pak Long ke, atuk ke? Kan? Ha? Betul kah? Mangkil faham ke Mangkil? Nah, kalau yang jatuh itu nenek, mak tua bilang kan? Mak tua. Nah, kau perlahan saja mau tolong dia. Tapi kalau yang jatuh itu Mira, kau berguling-guling pergi, Pak. Kan? Nah, itu. Nah, jadi kenapa? Nah, itu menggambarkan tujuannya serupa dengan apa yang ada di dalam hatinya. Ya kan? Jadi, balik kita kepada, dan tujuannya serupa dengan apa yang ada di dalam hatinya. Hatinya bagus, hatinya berhubungan dengan Allah. Nah, nantinya apa yang dia lakukan, semuanya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Gitu kan? Pendeknya, ringkasnya. Zahir ay jasmaniyah. Zahir ay jasmaniyah. Dan batinnya, zahir dan batinnya. Zahir ay jasmaniyah, batinnya ay rohaniyah. Serupa juga. Nah, maksudnya, zahir dan batinnya sama saja. Rohaniyah dan jasmaniyahnya sama saja. Jasmaniyah dan rohaniyahnya sama saja. Nah, artinya apa? Artinya sama dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rohaniyahnya berhubungan dengan Allah, jasmaniyahnya pun berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, sama saja. Begitu. Faham tak? Nah, kita belajar sudah. Yang perlu kita elak adalah jasmaniyah berhubungan dengan Allah, rohaniyah tidak. Itu kita perlu elak. Kenapa? Karena itu adalah kemunafikan diri kita. Ya. Jelaskah? Faham tak? Okey. Kemudian kata musannif, manusia ini sama sahaja dalam pandangannya. Nah, ketika kita berada di keadaan ini, nah kita melihat manusia ini sama saja. Sama bagaimana? Baikkah, burukkah, ya, jahatkah, baguskah, apakah, kita akan pandang sama saja. Kenapa kita pandang sama saja? Ya. Berkenaan dengan hal nasihat menasihati. Kerana semua manusia perlu diberi nasihat. Nah, begitu saja. Ya.
yang menyebabkan pandangan kita jadi sama saja. Nah, sisi lain, pandangan kita jadi sama saja terhadap manusia kerana apa? Kerana kita berfahaman semua makhluk adalah alat bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, itu sisi lain. Betul kan? Semua makhluk adalah alat bagi Allah. Adanya orang yang melakukan kejahatan menjadi alat Allah untuk memahamkan kita itu jahat. Faham tak? Adanya orang melakukan kebaikan di sisi Allah itu adalah alat untuk menunjukkan kepada kita itu baik. Jika tidak, kita mana tahu baiknya bagaimana, jahatnya bagaimana. Betul kan? Nah. Faham tak? Nah, sekarang kita tahu sudah jahatnya begini. Baiknya begini. Kita faham sudah kan? Nah. Kita boleh memberi contoh bahawa ini jahat, ini baik. Betul kan? Jadi, balik kepada poin yang kita sebutkan tadi. Nah, manusia sama sahaja. Pada pandangan orang yang hubungannya sempurna dengan Allah, ya, manusia ini sama sahaja. Perlu diberi nasihat. Perlu nasihat menasihati. Nah, itu maksudnya. Jadi, tidak kira siapapun dia. Ya, tidak kira bagaimanapun keadaannya. Nah, perlu nasihat menasihati. Maka datanglah dalil ad-dinun nasihah, agama itu nasihat menasihati. Datanglah Al-Quran, ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Datanglah Al-Quran, wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Nah, datang dalil-dalil itu yang menunjukkan kepada kita tuntutan nasihat menasihati. Faham tak? Nah, begitu, Pak. Faham? Nah, tidak kira siapapun. Dia Tan Sri kah, dia Tiang Sri kah, dia mufti kah, dia raja kah, dia siapa pun. Nah, perlu nasihat, betul kan? Maka ada penasihat raja namanya mufti. Betul kan? Ada penasihat ummah namanya ulama. Betul kan? Ada penasihat murid namanya guru. Ada penasihat istri namanya suami. Betul kan? Nah, hal ini tidak akan berubah sampai hari kiamat. Dan tuntutan nasihat menasihati juga tidak akan berubah sampai hari kiamat. Jelaskah? Nah, jadi pada orang-orang yang sempurna hubungannya dengan Allah, nah mereka nanti berpandangan makhluk ini sama saja, manusia ini sama saja. Bukan saja manusia, bahkan makhluk. Kan? Makhluk yang bernyawa. Makhluk yang mempunyai ruh. Sama saja. Jin pun kena nasihat. Kan? Manusia pun kena nasihat. Bahkan ada orang yang haiwan pun dia kasih nasihat. Ya. Nah, wali tidak tahu peringkat itu. Wali tahu saja bahawa ada orang yang Allah Subhanahu wa taala takdirkan. Nah, dia boleh memberi nasihat kepada haiwan. Ya. Kamu orang cari kitab namanya adalah Tazkiratul Aulia, nama kitabnya. Ya. Karya almarhum Syekh Yusuf Kenali ataupun dikenali dengan Tuk Kenali. Ya. Namanya Tazkiratul Aulia. Tazkiratul ataupun Tazkiyatul Aulia. Tazkiyah rasanya. Ya. Tazkiyatul Aulia namanya. Nah, di dalam sana diceritakan, ya, diceritakan bahawa Tuk Kenali bercakap-cakap saja dia dengan ayam, memberi nasihat kepada ayam, memberi nasihat kepada binatang-binatang, katak dan sebagainya. Wallahu a'lam. Nah, Walid tidak tahu, Pak. Nanti kalau Walid cakap dengan katak, kamu orang bilang Walid gila. Ha? Tapi Walid bercakap dengan haiwan boleh, Pak? Tahu tak? Okey. Dalam nasihatnya katanya. Dalam nasihatnya itu, nah nanti orang yang sempurna hubungan dengan Allah, dia akan memberikan nasihat. Kerana apa? Kerana dia berpegang dengan ajaran Allah Subhanahu wa taala dan ajaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ajaran di mana? Dibaca sudah tadi kan? Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Berpesan-pesanlah, nasihat menasihatilah untuk bertakwa. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Dan jangan nasihat, jangan berpesan-pesan kepada perkara dosa misalnya. Nah, dia berpegang, ya. Nah, oleh kerana dia berpegang, nanti dia akan melakukan hal itu. Ya. Nah, dalam nasihatnya itu, ia tidak membuat misalan. Dia tidak akan membuat misalan, contoh.
Misalan, ai contoh. Misal itu bahasa Arab. Dia tidak membuat misalan, ai contoh. Dari kejahatan seseorang, atau dari tindakan baik dirinya. Nah, dia tidak akan memberi contoh kejahatan seseorang yang diketahui. Ya. Jadi contoh, Walid mau cerita kejahatan Mizi. Padahal Mizi diketahui orang semua. Ini Mizi. Semua orang kena tahu Mizi, Pak. Nah, Walid kasih tahu, nah Mizi kemarin dia buat begitu, dia buat begini. Contohnya begitu. Faham tak? Nah, itu tidak dikatakan bahawa orang yang sempurna hubungan dengan Allah tidak akan melakukan begitu. Dan dia juga tidak akan menceritakan ataupun memberi contoh daripada tindakan baik dirinya. Nah, jadi macam aku, bagus. Semalam ku wirid 300. Pagi tadi ku wirid 2000. Semalam aku tahajud daripada Isyak sampai subuh. Nah, cerita bagus dia saja. Tidak. Faham tak? Nah, kalau dia memberi nasihat, nah dia memberi nasihat sesuai dengan Allah, sesuai dengan apa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia memberi pengajaran, nah pengajaran yang diberikan itu sesuai dengan tuntutan Allah, sesuai dengan tuntutan yang diberikan, diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan menjauhkan diri daripada menunjukkan pada salah orang lain atau pada baik dirinya. Nah, begitu. Atau katanya, atau memperkatakan kejahatan orang lain dan ia tidak suka mendengar kejahatan seseorang itu dibuat misalan. Nah, dia juga tidak suka memperkatakan kejahatan orang lain. Dalam arti kata yang lain, tidak suka menyebut-nyebut kejahatan orang. Ya. Nah, kalau dia sebut umum saja. Ya, tidak spesifik yang boleh menunjukkan siapa individu itu. Faham tak? Nah, begitu. Nah, ini sebut nama Fas. Fas sangat jahat dia. Jangan. Nah, ini Walid selalu sebut kami. Nah, aku guru kamu orang. Aku mau membandingkan, mau menceritakan apa yang tidak baik, apa yang baik. Nah, begitu kan? Nah, kau pun, ni Syekh, mursyid kita kasih tahu jangan cakap begitu, Pak Walid. Aku tampar kamu orang nanti. Oke. Okey. Terus. Kerana ini katanya. Betul kan? Dan ia tidak suka mendengar kejahatan seseorang itu dibuat misalan. Nah, sama seperti kita sebutkan tadi. Tidak suka dicontohkan kepada kejahatan seseorang yang dikenali. Nah, orang itu kita kenal. Jadi kita sebut dia. Nah, nanti kemudaratannya dari segi pandangan. Nah, itu. Kerana ini adalah membahayakan. Nah, kenapa tidak boleh begitu? Kenapa orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah tidak berbuat begitu? Sebut terus saja. Nama si jahatnya siapa? Si jahatnya siapa? Nah, jika dikenali. Nah, isunya di sini adalah dikenali ya. Nah, jika tidak dikenali, siapa pun tidak tahu dia apa. Nah, itu tidak menjadi hal. Maksudnya di sini adalah supaya tidak menimbulkan. Nah, ini disebut di bawah ini. Nah, kerana ini, nah kenapa tidak boleh disebut misalan kepada orang-orang yang jahat itu tadi? Kerana ini adalah membahayakan hamba-hamba Allah, katanya. Ya. Kerana di sini nantinya membahayakan hamba Allah. Hamba Allah juga kan, yang jahat itu pun hamba Allah juga kan. Nah, membahayakan dia. Kan? Membahayakan bagaimana? Nah, di sini Walid pernah ajar. Ya. Walid lupa syarahan mana. Nah, kalau seorang guru, jangan kerana dia kita mengajar orang, jangan kerana kita mengajar itu orang lain menjadi lebih sesat. Betul kan? Nah, sama saja kita mendakwah orang lain. Jangan kerana kita bercakap dengan dia, nah orang itu menjadi jauh lebih sesat. Faham tak? Nah, begitu. Ya, Makil, nanti kau mau mengajak orang berbuat baik, jangan kau bercakap saja, orang itu tinggalkan terus sikit-sikit baik yang ada. Faham tak? Nah, jadi di situ kita perlu menjaga, betul? Nah, kita perlu menjaga apa yang kita cakapkan nanti itu membaikkan lagi, mengelokkan lagi kebaikan-kebaikan yang ada padanya. Begitu. Bukan dengan kita cakap saja, nanti dia terus tidak mau buat baik. Faham tak, Makil? Contoh. Ya, contoh. Nah, orang itu tidak sembahyang. Ya, kita mau cakap macam mana dengan dia?
Sembahyang. Kau tidak sembahyang, kau nanti jadi kafir. Mati kau, aku akan pijak kau. Kau masuk dalam kubur, kau tendang begitu saja. Nah, jangan kau cakap begitu, bah. Faham tak? Akan menyebabkan dia lebih jauh daripada kebaikan sepatutnya. Betul kan? Nah, jadi caranya macam mana? Sembahyanglah. Contoh ya, sembahyanglah. Karena sembahyang itu tiang agama. Gitu kan? Jika kau tidak menjadikan sembahyang, kau perlahan-lahan meruntuhkan agamamu sendiri. Nanti kau akan rusak, misalnya. Kan? Jadi carilah peluang, carilah waktu yang solatlah, jangan tinggal solat begini. Nah, itu sekurang-kurangnya, paham tak? Nah, ini terus-terus kau mati nanti terkeluar lidah kau. Macam mana tu? Jadi itu contoh, ya. Paham tak? Nah, bab itu kita bincang sudah sebenarnya. Sebab itu, siapapun yang menjadi guru, siapapun yang menjadi pendakwah, nah perlu menjaga hal ini. Ya. Jangan kerana kita, orang lain akan lebih jauh sesatnya. Gitu kan? Jadi di sanalah kenapa dan mengapa kita perlu menjaga perkataan, kita perlu menjaga adab dan sebagainya dalam menyampaikan dakwah, dalam mengajak mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas mangkil? Nah, kecuali jadi murid seperti kamu orang. Nah, itu lain. Aku perlu marah. Kan? Nah, namanya guru, jika dia tidak marah, dia tidak melengkapi sifat guru. Tahu tak? Namanya murid, jika tidak kena marah, nah dia tidak melengkapi sifat murid. Kenapa? Nanti kau jadi guru, kau akan paham sendiri, bah. Kenapa guru perlu marah, kenapa murid perlu dinasihati, nah kau paham sendiri. Paham tak? Kerana yang datang namanya murid itu bukan semuanya manusia. Ada hantu, ada yang pocong, ada yang langsui, ada yang anturaya, jadi macam-macam kan? Okey. Kerana ini adalah membahayakan hamba-hamba Allah. Nah, justru itu apabila kita tidak apabila kita menggunakan pendekatan yang salah, dalam arti kata yang lain, pendekatan yang tidak diajarkan Al-Quran, yang tidak diajarkan oleh baginda Nabi secara praktisnya, begitu kan? Nah, Al-Quran datang sebagai teksnya, praktisnya diajar oleh Nabi SAW. Nah, begitu kan? Nah, jika kita tidak mempraktiskan sebagaimana baginda Nabi SAW menunjukkan kepada kita, nah nanti dia khawatiri mendatangkan bahaya kepada hamba-hamba Allah itu. Nah, bahayanya apa? Seperti Walid sebutkan tadi. Ya, dia baiknya 10% sudah. 90% buruk. Ya, betul. Tapi baiknya 10%. Ada baiknya 10%, Mbak. Datang kita, bercakap, memberi nasihat. Nah, kemudiannya graf buruknya naik 50%. Graf buruknya jadi 100% misalnya, kita katakan begitu. Paham tak? Nah, di situ salah kita, Mbak. Bukan salah dia. Jelas kan? Contoh ya, orang datang mau belajar. Nah, kerana cakap kita yang salah, orang itu tidak mau belajar terus dia. Misalnya. Lari terus dia, tidak mau belajar. Siapa yang salah di situ? Nah, kau mangkil, kau yang salah. Kau marah dia. Kau bilang kita mesti jadi manusia, bah. Mau jadi manusia mesti mau belajar, bah. Tidak belajar kita jadi hantu. Bla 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 bla. No. Kau blame dia, kau condemn dia, kau cakap macam-macam. Nah, akhirnya dia pun lari, bah. Takut dia dengan kita. Kan? Paham tak? Kerana ini adalah membahayakan hamba Allah, membahayakan hamba-hamba Allah. Jadi bahayanya dari sudut apa? Ya, seperti Walid sebutkan tadi. Nah, bahayanya adalah kalau dilihat dalam fiqh dakwah, banyak bahaya yang disebutkan. Nah, Walid ringkaskan saja. Salah satu bahayanya adalah bersangka buruk kepada Allah, bersangka buruk kepada agama, dan bersangka buruk kepada kita yang mengajak dia kepada kebaikan. Nah, itu salah satu daripada banyaknya bahaya. Ya. Paham tak? Nah, dia nanti bersangka buruk pada Allah Subhanahu wa taala. Atau dia nanti bersangka buruk pada agama. Beginikah agama Islam? Susah sampai macam inikah? Nah, dia bersangka buruk pada agama sudah. Paham tak? Mangkil. Nah, kau mau ajak orang masuk Islam nanti pun begitu, bah. Kau jangan ajak dia, oh, Islam kena potong, bah. Itu jangan, bah. Kan? Cerita potong itu cerita kemudian. Nah, kau perlu menceritakan indahnya Islam. Itu kan?
Lebih-lebih lagi, kalau kau mau lihat indahnya Islam, kau lihat Al-Quran, kau lihat hadis Nabi SAW. Kau jangan lihat orang-orang. Nah, orang-orang itu belum tentu Islamnya, belum cukup Islamnya, belum sempurna Islamnya, begitu kan? Nah, caranya ada. Nah, kerana itu perlu belajar, bukan main hentam saja. Ha? Okey. Karena ini adalah membahayakan hamba-hamba Allah. Membahayakan artinya boleh menyebabkan hamba itu terjauh, lebih jauh sesatnya, lebih jauh buruknya daripada baik. Faham kan? Nah itu. Dan katanya, dan menyusahkan mereka, boleh saja menyusahkan mereka. Nah kalau kita sudah, ya dia baru masuk Islam, sudah kita beratkan, kau tidak sembahyang, tidak boleh. Kalau kau tidak sembahyang, kau kafir, kau nanti masuk dalam neraka. Nah dia baru masuk Islam 2 hari saja. Nah begitu kan? Nah jangan menyusahkan. Ya, berarti ada kaedahnya yang memudahkan. Nah pakai saja kaedah-kaedah yang memudahkan. Gitu kan? Nah. Dan membawa kerosakan. Dan boleh membawa kerosakan kepada sifat zuhudnya. Dan ini boleh menyebabkan rosak sifat zuhud kita. Ya. Ini boleh merosakkan sifat zuhud kita. Nah, apa maksud merosakkan sifat zuhud kita? Nah, zuhud itu artinya memadai kan? Faham tak? Memadai dengan apa yang ada. Nah, ketika kita berdepan dengan orang, dia baik 10%, memadai sudah Pak. Itu kan? Daripada 100%, dia sudah bagus 10%. Tidak memadai bagimu kah? Nah, belajar memadai itu. Kemudian, perlahan-lahan kau memperbetulkannya. Sehingga menjadi baik 20%, 30%, 40%, 50%, sampai ke 100%. Faham tak? Nah, begitu. Ya, jangan kita mendesak-desak dia. Nah, kita yang rosak zuhud itu. Faham tak? Nah. Jadi, bak kata orang ya, kalau orang tu tidak peduli sembahyang, tidak peduli apa pun dia tidak peduli, tidak apa-apa. Ajak dia mengaji dulu misalnya. Kan? Nah, kita ajak dia, datanglah. Kan? Kalau mengaji pun agak susah, mau duduk dalam majlis agak susah. Biasa kan orang-orang yang seperti itu. Nah, datang bah. Hari Sabtu malam Ahad kita ada kenduri. Datang bah makan. Nah, ajak dia makan dulu. Nah, begitu. Faham kan? Nah, jadi sebelum makan kami ada mengaji. Kalau sudi, datanglah misalnya. Duduk dalam mengaji kami misalnya. Begitu kan? Nah, itu caranya. Ha? Bukan terus-terus, kau tidak sembahyang, bau. Murtad kau, kafir. Jangan. Kita belajar sudah ya, tidak menghukum. Gitu kan? Kecuali mereka yang ditolong Allah katanya. Kecuali mereka yang ditolong Allah dengan rahmatnya. Nih, ada apa kan? Ada orang yang Allah mentakdirkan mereka agak kasar. Tetapi Allah menolong mereka. Gitu kan? Allah menolong mereka. Allah menyelamatkan mereka daripada kerosakan-kerosakan. Sama ada diri sendiri itu rusak ataupun individu yang dicakap, dia bercakap itu rusak. Nah, itu terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya? Kecuali mereka yang ditolong Allah dengan rahmatnya, ada apa? Ada orang yang Allah tolong dengan rahmatnya. Bentuknya macam mana? Nah, Walid cerita sudah dengan kamu orang. Walid ada seorang kawan. Belajar pondok sekali, Pak. Tapi akhirnya dia jadi bonza. Ya. Nah, Allah menolongnya dengan menjadi... Siapa cakap pun dia tidak dengar. Pak. Walid cakap dengan dia bilang, kau punya kubur, aku punya kubur tidak sama. Kau jaga kau punya kubur, aku jaga aku punya kubur. Dia bilang begitu, kau tahu kah? Nah, berdesing saja kepala kita, tahu. Dah tua-tua sudah. Kalau zaman kanak-kanak, aku tumbuk saja itu. Tahu tak? Nah, bukan Walid saja. Mamaknya cakap pun dia tidak mau dengar, tahu tak? Mamaknya menangis saja cakap dengan Walid, kau tolonglah. Tengok si Saad namanya Saad saja, Pak. Tapi sampai Kuala Lumpur sana namanya Joe. Tu. Kan? Namanya Saad saja. Saad bin Mat Isa. Ini namanya. Sampai-sampai Walid tanya Saad, orang tidak tahu. Orang Kedah ada, tapi namanya Bang Joe bilang. Kan? Jadi nama Saadnya tenggelam sudah. Kan? Nah, Walid cakap dia tidak dengar. Mamaknya sendiri cakap pun dia tidak dengar sudah. Keras kepala dia. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat kepadanya dengan kemalangan. Kemalangan, patah paha, dua-dua belah paha patah, patah tangan, dua-dua belah tangan patah, patah rusuk sebelah. Sebelah kiri ke sebelah kanan lupa kita. Patah rusuknya, 4 tulang patah. Nah, akhirnya dia jadi bagus dengan sebab itu.
Faham tak? Nah, itulah yang kita maksudkan tadi, kecuali mereka yang ditolong Allah dengan rahmatnya. Nah, Allah tolong dia kan? Allah menolong dia walaupun dalam bentuk yang begitu. Nah, dia kembali, insaf dia, taubat dia, sedar diri dia. Terakhir Walid pergi ziarah dia di hospital. Hospital Sultan Abayah sana. Al-Star, hospital lama. Allah, mata tutup. Allah, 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 bunyi begitu saja. Walid pergi tepi telinga dia, "Woi, Dajjal." Walid panggil Dajjal pada dia. "Woi, Dajjal, apa kau sebut-sebut nama Tuhanku?" Dia membuka mata. "Kau kah? Aku taubat sudah." Dia tengok muka Walid saja, dia, "Aku taubat sudah." Baru dia tahu, kan? No. Allah menolongnya. Pandangan kita, pandangan orang-orang kerohanian, Allah menolongnya. Allah bukan bermaksud menyiksanya. Allah menjadikan itu sebab saja. Faham tak? Nah, baru dia jadi bagus. Taubat sudah. Nah, itulah yang kita sebutkan tadi. Kecuali mereka yang ditolong Allah dengan rahmatnya, itu luar daripada pengetahuan kita, okey? Itu Allah saja yang maha tahu. Kecuali mereka yang ditolong Allah dengan rahmatnya, rahmat ai kasih sayangnya, untuk memelihara lidah dan hatinya supaya selamat. Nah, untuk memelihara lidah dan hatinya supaya selamat. Jadi, kita yang bercakap dengan orang lain, nah, tadi kita sebutkan sudah, ikut adabnya, jaga adabnya dan sebagainya. Nah, kecuali orang-orang yang Allah pelihara lidahnya dan hatinya supaya selamat. Dan itu hak Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saja Allah pelihara lidah kita, mungkin saja Allah pelihara hati kita supaya selamat. Mungkin saja Allah pelihara mereka, lidah mereka, hati mereka supaya selamat. Nah, itu hak Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak tahu. Ya, kita berpegang dengan semua makhluk adalah alat bagi Allah Subhanahu wa taala. Memadai saja. Ya. Nah, nanti kita sambung kemudian kata musannif syarahan yang ke-79. Bismillahirrahmanirrahim. Ana aqra'u kitabah Kashfatul Qulub. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, nafa'anallahu bi'ulumihi wa bikitabihi fid darain. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wa ba'du qala. Sampai mana? Muka surat 4. Wa ba'du qala, hendaklah seorang mukmin menyembah Allah Subhanahu wa taala, menghentikan segala perbuatan buruknya dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita sambung bercakap pada bab pertama ini ya. Bab pertama mewakili sifat yang pertama menurut Imam Ghazali rahimahullah taala adalah khauf, dengan makna takut. Ya. Di mana alasan Imam Ghazali daripada 9 dan 10 sifat mukmin itu, sifat bagi rohaniah orang beriman itu, ya, dia mengeluarkan satu dulu. Dan satu yang dikeluarkan dan diperbincangkan itu adalah khauf. Alasannya adalah tanpa khauf, ya, tanpa takut, mana mungkin datangnya sifat-sifat yang lain. Mana mungkin datangnya taubat, mana mungkin datangnya syukur, mana mungkin datangnya sabar, dan seterusnya. Ya. Itu menurut Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Apapun alasannya, nah sebagai ahli ilmu kita terima baik, ya, dan mudah-mudahan munasabah ya, dengan akal kita. Nah, jadi kita telah pun membentangkan dalil-dalil Al-Quran yang menunjukkan takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu adalah hal yang penting. Ya, bagi si mukmin, bagi orang yang beriman, apalagi kita kaitkan dengan kerohanian, rohaniah, nah sangat penting ya, bagi orang yang beriman, rohaniahnya juga turut beriman dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sangat penting. Nah, dalilnya kita baca surah. Surah apa? Surah Az-Zukhruf ayat 35, surah Al-Hijr ayat 45, surah Sur ayat 17, surah Dukhan ayat 51 dan terakhir surah Az-Zumar ayat 53. Nah, semua ini dalil-dalil yang menunjukkan kepada kita. Dalil-dalil petunjuk Allah Subhanahu wa taala, ya.
kepada kita tentang peri pentingnya takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Okey. Jadi kita sambung kata musannif, hendaklah ai sepatutnya. Hendaklah ai sepatutnya lah. Seorang mukmin, orang yang beriman ya, seorang mukmin ai orang yang beriman menyembah Allah Subhanahu wa taala, menyembah Allah Subhanahu wa taala. Nah, perkataan menyembah kita belajar sudah. Dari perkataan sembah. Nah, sembah itu apa? Aku tanya berulang. Lina. Sembah itu adalah ala ubudiyah. Ya. Jadi perkataan ubudiyah bukan pencerahan ya. Ubudiyah adalah apa? Ubudiyah adalah kalimat kesimpulan. Ubudiyah adalah kesimpulan daripada makna atau pencerahan daripada perkataan sembah. Jelas kan? Nah, ubudiyah adalah keadaan-keadaan yang paling sempurna bagi seorang hamba. Dan kesempurnaan itulah yang dimaknakan dengan sembah. Nah, sisi lain sembah itu adalah taat, adalah patuh, adalah macam-macam kan? Jadi kita ambil sisi kesimpulan ya, yang paling sempurna, sembah itu adalah ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ubudiyah itu maknanya kehambaan, memperhambakan diri dan sebagainya. Betul? Nah, perhatikan, Mbak. Jadi kita sebagai orang yang belajar perlu memahami semua sudut-sudut terminologi, sudut-sudut epistemologi, ya. Nah, perlu paham itu. Jadi hendaklah seorang mukmin menyembah Allah Subhanahu wa taala, ya. Artinya hendaklah seorang mukmin menyembah Allah ai menyempurnakan ubudiyah. Menyembah ai menyempurnakan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilah yang penting. Jadi itu tugas kita sebagai seorang mukmin, menyempurnakan ubudiyah. Ya, macam mana mau menyempurnakan ubudiyah? Nah, kita belajar sudah prosesnya. Proses ada 4. Ilmu, sedar diri, Allah terima diri, sempurna hubungan dengan Allah. Itu prosesnya. Ya kan? Nah, menyampaikan kepada ilmu. Nah, ada 3. Faham, yakin, syuhud. Nah, semua itu kita belajar. Berulang-ulang lagi kita belajar. Yang tidak belajar tidak akan paham. Siapapun. Okey. Hendaklah seorang mukmin menyembah Allah Subhanahu wa taala, menghentikan segala perbuatan buruknya. Nah, menghentikan segala perbuatan buruknya, perbuatan buruk ai yang bercanggah dengan agama. Nah, nantinya perbuatan buruk itu tidak lain, Mbak. Apa yang bercanggah dengan agama, nah itu semuanya perbuatan buruk. Kenapa? Nah, apabila kita mau melakukan apapun, pengukurnya adalah agama, betul? Ya. Kau mau lakukan apapun, pengukurnya adalah agama bangkil. Kau mau makan ayam. Nah, kau mau makan ayam kan? Nah, pengukurnya adalah agama. Jadi, ayam itu kau mau buat macam mana? Sembelih. Kau pancung leher macam itu saja. Nah, kau tidak mengikut agama, bah. Jadi kalau kau perlu sembelih kan? Nah, sembelih itu diajar oleh siapa? Nah, diajar oleh agama, bah. Ya betul, Nabi. Agama itu terkait dengan Nabi. Betul kan? Nah, kesimpulannya diajar oleh agama. Nah, berarti kita perlu mengikut agama. Nah, nanti kau mau menikah dengan Mira. Kau mau macam siapa? Kau mau bawa lari begitu saja kah? Kau mau ikut apa? Jadi kau mau menikah elok kan? Ada ijabnya, ada kabulnya, ada walinya, ada saksinya, gitu kan? Nah, rukun nikah yang 5. Aku lupa sudah, rukun nikah ada berapa? 5 kan? Nah, aku lama sudah tidak menikah, lupa bah. Kan? Nanti aku tidak tahu mau menikah yang Jerman itu macam mana cara pun, aku tidak tahu mazhab apa dia orang itu. Entahlah, mama pun panggil, dia suruh bawa sini. Jemput si
Namanya Nikolai. Nikolai Aisyah namanya. Aku kasih tahu kau, Fas. Kau terbeliak biji mata buat apa? Semalam aku tunjuk sudah dengan mamamu. Cantik kamu kan? Tidak tahu lagi macam. Aku mau belajar budaya dia macam mana. Jadi 2-3 hari ini aku mau belajar jadi Jerman pula, Pak. Okey, Pak. Kan? Jadi mau menikah macam itu, Bang Akhil. Nah, jadi kita mengikut agama. Nah, jadi penjelasan mudahnya apa yang bercanggah dengan agama, ya. Apa yang bercanggah dengan prinsip-prinsip agama, maka itu adalah perbuatan buruk, ya. Itu adalah perbuatan buruk yang perlu dihentikan, perlu ditinggalkan oleh kita. Ya. Ya, kita belajar dari dasar ya. Kita belajar di dasar bahawa agama itu adalah wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, betul? Ya. Nah, bagaimana kita kompromi dengan wasilah? Itu penting, Pak. Jangan kita tidak kompromi dengan wasilah. Apabila kita tidak berkompromi dengan wasilah, nah, dia tidak menjadi wasilah, kan? Nah, itu penting. Ya. Kau mau naik kandang kambing, kau perlu kompromi dengan tangganya. Jika kau tidak kompromi dengan tangganya, kau tidak boleh naik. Gitu kan? Fahamkah? Nah, kau perlu kompromi dengan tangganya. Kalau kau tidak kompromi dengan tangganya, kau tidak boleh naik. Boleh naik, Pak. Ikut tiang kah, ikut apa. Kau tetap kena kompromi dengan tiang. Kau tetap kena kompromi dengan apa yang di bawah. Betul kan? Nah, itu. Wasilah. Nah, Walid mau memahamkan konsep wasilah itu. Jadi, wasilah itulah yang menghubungkanmu dengan Allah. Kau tidak kompromi dengan wasilah itu. Kau bercanggah. Misalnya, nah, ketika itu bagaimana nanti mau berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Jadi, itulah maksudnya menghentikan segala perbuatan buruknya yang bercanggah dengan agama. Nah, agama itu terdiri dari iman, terdiri dari Islam, terdiri dari ihsan. Ya. Nah, yang bercanggah dengan iman perlu dihentikan. Yang bercanggah dengan Islam perlu dihentikan. Yang bercanggah dengan ihsan perlu dihentikan. Faham tak? Jangan diteruskan. Kenapa? Nah, nantinya wasilahmu menjadi rusak. Nah, ketika wasilahmu menjadi rusak, artinya rusak agama pada dirimu. Nah, bagaimana kau nanti sampai kepada Allah Subhanahu wa taala apalagi sempurna? Ya kan? Dan katanya, dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita kembali kepada Allah. Bertaubat itu sebahagian daripada muraja'. Nah, itu Walid ajar sudah ya. Bertaubat itu sebahagian daripada bentuk muraja'. Adapun muraja' itu berdiri dengan sedar diri. Nah, proses itu terkait. Jadi, bertaubat kepada Allah artinya muraja' atau kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya kembali bernaung atau berkompromi dengan agama sebaik-baiknya. Begitu, Pak. Dikisahkan, ada satu kisah. Imam Ghazali mendatangkan kisah, meriwayatkan kisah ini kepada kita. Katanya, ketika Nabi Daud alaihi salam duduk di pertapaannya, jangan pakai perkataan pertapaan, ya. Pertapaan ini lebih mirip kepada Hindu. Ya kan? Ketika Nabi Daud alaihi salam duduk di uzlahnya. Nah, gantikan pertapaan dengan uzlah ataupun khalwah. Ya. Jangan dibaca pada orang pertapaannya. Nah, nanti kamu orang pulang baca pada orang pertapaan ini sudah satu hal. Walaupun itu cuma kalimat, cuma istilah, nah, nanti mendatangkan bad impression, ya, mendatangkan pandangan buruk. Nah, kita siap-siap batalkan saja. Ketika Nabi Daud alaihissalam duduk di uzlah atau khalwahnya, nah, sambil membaca kitab Zabur. Nah, sambil dia membaca kitab yang diturunkan kepada beliau sendiri sebagai Rasul, nah, kitab Zabur namanya. Tiba-tiba ia melihat seekor cacing. Tiba-tiba ia melihat seekor cacing berwarna merah di atas tanah. Nah, mungkin ketika dia tengah baca kitab Zabur itu kan. Nanti kalau ditanya Zabur itu
kitabnya macam Al-Quran kah? Ya, kitab samawi, kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang cuma di dalam bentuk apa itu kita tidak tahu kan. Okey. Nah, ketika dia membaca kitab Zabur, tiba-tiba ia melihat seekor cacing berwarna merah di atas tanah. Ia bertanya di dalam hatinya. Nah, Nabi Daud alaihissalam ini bertanya di dalam hatinya. Apakah yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki dengan cacing ini? Tertanya di dalam hatinya. Ya, dia melihat cacing. Nah, dia tertanya, apa yang Allah kehendaki dengan cacing ini? Lantas Allah Subhanahu wa taala memperkenankan cacing itu untuk boleh berkata-kata. Nah, tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala, Maha suci Allah, Maha sempurna Allah. Ya, Maha sempurna kuasa, haknya, qudrah dan iradahnya, memperkenankan cacing itu untuk boleh berkata-kata. Nah, cacing yang berada di tepi Nabi Daud alaihissalam sedang membaca kitab Zabur itu boleh berkata-kata. Apakah ini mustahil? Tidak kan? Nah, Nabi kita SAW saja pokok kurma bercakap dengan dia. Pokok kurma, tahu tak? Pokok kurma bercakap dengan Nabi SAW. Hadis sahih. Nah, bila seorang badui datang kepada baginda Nabi bilang mau masuk Islam, baginda Nabi bilang, ya silakan. Tapi aku mau lihat dulu apakah benar kau Rasulullah. Ya silakan, kata Nabi SAW. Apa yang kau mau lihat? Nah, dia perhati-perhati apa pun tidak ada padang pasir. Ya. Tiba-tiba nampak sepohon-pohon kurma, sepohon pokok kurma, mati sudah. Ya, tidak ada daun lagi. Mungkin reput sudah pokok kurma itu. Nah, dia bilang, kalau kau boleh panggil pokok itu datang kepadamu, aku akan menjadi Islam sekarang juga. Bilang badui itu. Nah, sahabat-sahabat ada yang marah, bah, kenapa kau begitu sombong? Ya, bercakap dengan Nabi, bercakap dengan Rasul begitu sombong. Nah, sahabat-sahabat marah. Dan menurut riwayat, ada sahabat yang bangun, bah. Ada yang mengatakan Muaz bin Jabal. Ada yang mengatakan Sa'ad ibni Abi Waqqas. Nah, bangun dia mau tampar saja badui itu. Ya, Rasulullah tahan dia. Duduk. Duduk dia semula. Nah, tidak apa, bilang Rasulullah. Jika itu yang kau mau lihat, nah kau sendiri yang pergi panggil pokok itu. Ya. Bilang kepada pokok itu, Muhammad Rasulullah kirim salam kepadamu dengan lafaz Assalamualaikum. Katanya. Kata baginda Nabi. Kemudian, bilang pokok itu bahwa Muhammad Rasulullah menjemputmu datang kepadanya. Nah, si badui ini pun buat. Terus dia ke pokok. Wahai pokok, Muhammad Rasulullah kirim salam kepadamu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, panjang, ada salawatnya di ujung. Boleh tidak ingat salawatnya. Salawat itu kemudian dipakai oleh orang-orang yang suka bersalawat kepada Rasulullah. Ada salawatnya. Salawat pohon tamar dipanggil. Dipanggil salawat pohon tamar. Nah, dia bersalawat kepada Nabi. Nah, terkejut badui ini. Masya Allah. Pohon kurma bercakap. Nah, terus dia kasih tahu. Wahai pohon kurma, Muhammad Rasulullah menjemputmu datang kepadanya. Nah, dia pun tiba-tiba bergerak ke pokok itu. Kan? Panggil apa itu? Aku pun tidak tahu mau panggil. Kan? Nah, bergerak dia. Seret begitu kan sampai ke depan Nabi SAW. Nah, si badui ini terus saja datang dia mengikut sambil berjalan dengan pohon kurma itu, datang dia, asyhadu alla ilaha illallah wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Nah, satu-satunya hadis yang menyebut wa annaka ya Muhammad Rasulullah adalah hadis itu. Ya kan? Paham enggak? Wa annaka ya Muhammad Rasulullah. Wa annaka, dan sesungguhnya kamu wahai Muhammad adalah Rasulullah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Islam terus dia. Belum lihat Rasulullah berdialog dengan pohon kurma lagi. Paham tak? Nah, jadi pohon kurma boleh bercakap. Itu tidak mustahil. Pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, nanti tangan kita pun bercakap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kan? Kaki kita bercakap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulut kita ditutup supaya tidak bercakap. Di mana surah Yasin? Allah menceritakan begitu. Betul kan? Nah, makanya tidak mustahil jika cacing bercakap dengan Nabi Daud alaihissalam. Nah, okey. Cacing itu berkata, wahai Nabi Allah, Tuhanku mengilhamkan kepadaku agar pada setiap siang hari aku mengucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah huwallahu akbar. Nah, cacing itu berkata, Tuhanku, yakni Allah Subhanahu wa taala, mengilhamkan kepadaku pada setiap siang hari mengucapkan
mengucapkan tasbih, tahlil, tahmid, ya, dan takbir. Ya kan? Mengucapkan tasbih, yakni subhanallah. Mengucapkan tasbih, tahmid, mengucapkan tahmid, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, dan takbir, Allahu akbar. Ya, yang maksudnya maksud apa? Maksud tadi apa? Maksud tasbih, ya. Maksud tasbih, maha suci Allah. Maksud tahmid, segala puji bagi Allah. Dan maksud takbir, tiada Tuhan selain Allah. Allah yang maha besar. Nah itu. 1000 kali. Nah, cacing itu memberitahu kepada Nabi Daud AS bahawa dia diilhamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk bertasbih, bertahmid dan bertakbir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, siang hari, pada setiap siang hari, berarti siang hari 1000 kali. Nah, cacing 1000 kali. Orang 10 kali pun susah sudah. Cacing 1000 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sehari semalam 1000 kali. Sehari, bukan malam, tidak diceritakan malam. Diceritakan siang hari saja 1000 kali. Allah Subhanahu Wa Taala pun mengilhamkan kepadaku agar pada setiap malam. Nah, sekarang malam. Tadi siang saja, ini malam. Siang saja 1000. Nah, ini malam. Pada setiap malam aku mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, itu salawat. Ya. Yang bermaksud, ya Allah, limpahkanlah salawat dan salam kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya dan para sahabatnya 1000 kali. Nah, padahal waktu itu belum ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada masa Nabi Daud. Nah, kalau kira daripada segi sejarahnya, nah, Nabi Daud itu Nuh, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Nah, lupa sudah aku. Nah, Nabi Daud itu berapa? Nabi yang keberapa? Bani Israel juga dia kan? Nabi yang keberapa? Lepas Daud, Aisyah. Betul? Lepas Daud, Sulaiman. Nah, betul lah. Sulaiman bin Daud. Nah, lepas Nabi Daud, Nabi Allah Sulaiman. Nah, berarti jauh betul dengan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tapi Allah mengilhamkan sudah kepada cacing itu, memberitahu kepada Nabi Daud alaihissalam tentang salawatnya kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, katanya 1000 kali. Lalu, apakah yang anda ucapkan hingga aku dapat mengambil manfaat daripada anda? Nah, itu pertanyaan cacing kepada Nabi Daud. Nah, kalau aku diilhamkan oleh Allah, kata cacing, 1000 kali siang, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ya. Dan 1000 kali di malam harinya, Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. 1000 kali. Nah, berarti selawat 1000 kali. Ya, siang 1000 kali tasbih, tahmid dan takbir. Malam 1000 kali salawat. Lalu apakah yang anda, wahai Daud? Nah, lalu apakah yang anda di situ adalah baginda Nabi Allah Daud alaihissalam. Ya. Lalu apakah yang anda, wahai Nabi Allah Daud alaihissalam, ucapkan hingga aku dapat mengambil manfaat daripada anda? Nah, sekarang apa yang kau ucapkan, wahai Nabi Allah Daud, supaya aku boleh ambil manfaat daripadamu? Nah, jadi tercengang Nabi Daud alaihissalam. Nah, di sini dia tidak tulis tercengang, ya, tapi dalam periwayatannya, nah, tercengang Nabi Daud alaihissalam. Allah, makhluk yang namanya cacing saja. Makhluk yang namanya cacing saja. Siang 1000, malam 1000. Ya. Tercengang Nabi Daud. Nah, katanya Nabi Daud
Nabi Daud alaihissalam menyesal kerana telah meremehkan cacing. Nah, dia rasa menyesal kerana meremehkan cacing. Makhluk Allah. Dan kita belajar sudah kan, jangan kau remehkan makhluk Allah Subhanahu wa taala, kerana setiap makhluk itu adalah alat Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan kita remehkan. Nah, sekarang kita berjumpa apa dengan penceritaan ya, Sabit meremehkan makhluk. Masya-Allah, ini Allah mau kasih kita ilmu, Pak. Nah, menyesal Nabi Daud alaihissalam. Ia takut. Nah, tiba-tiba Nabi Daud menjadi takut. Nah, lantas bertaubat dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Lantas Nabi Daud alaihissalam bertaubat, minta ampun kepada Allah kerana meremehkan makhluk Allah Subhanahu wa taala yang lain, ya. Cacing seperti yang disebutkan tadi, cacing. Nah, dia kembali bertaubat kepada Allah dan bertawakal, berhubungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, perhatikan ya, yang kita mau perhatikan di situ apa? Takut kepada Allah, kemudian datanglah sifat taubat kepada Allah. Nah, kemudian datanglah sifat tawakal kepada Allah. Nah, semuanya itu adalah sifat ruhaniyatul mukminin, sifat rohani orang beriman. Jadi, serangkaian kisah yang mendatangkan kepada kita serangkaian terjadinya sifat rohaniyah mukmin. Nah, kita boleh lihat saja di situ. Masya Allah. Demikian juga ketika Nabi Ibrahim Khalilullah. Nah, ada juga kisah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ya. Ketika Nabi Allah Ibrahim Al-Khalil alaihissalam mengingat kesalahannya. Nabi Ibrahim mengingat kesalahannya. Sebab itu, mengingat kesalahan itu adalah sunnah. Ya, satu sisi. Ya, mengingat kesalahan untuk bertaubat adalah sunnah di satu sisi. Tapi mengingat kesalahan untuk syok adalah berdosa, adalah haram dan berdosa di satu sisi yang lain. Fahamkah? Nah, Mizi, nanti kau ingat saja kesalahan kau dulu apa? Bersama-sama si siapakah itu? Syok saja. Syok. Nah, itu tidak boleh, Pak. Itu haram dan berdosa. Jelas kan? Mengingat untuk syok itu tidak dibenarkan. Salah. Ya. Nah, kau mengingat untuk bertaubat. Kau teringat bah, kau pernah bersama dengan siapa-siapa berjalan berpegang-pegang tangan di Tanjung Aru itu, ya kan? Sambil-sambil tengok apa, tengok sunset gitu kan. Nah, kau tengok betapa indahnya begitulah pada pandangan kau, sembahyang maghrib ke mana, sembahyang isyak ke mana, apa pun. Nah, misalnya kan. Nah, jadi kau melihat itu, astagfirullah, ya Allah ampun kalau dosa. Nah, itu dibenarkan. Itu sunnah. Okey. Jadi Nabi Ibrahim Al-Khalil alaihissalam mengingat kesalahannya. Jadi dia pun pernah ingat kesalahannya. Ia jatuh pengsan ketika dia mengingat kesalahannya. Lalu dia jatuh pengsan. Kenapa? Takut dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu, ya. Gementar kalbunya, gementar rasa dan perasaannya. Kalbu ni istilah Arab, ya. Nah, nanti kita gunakan bahasa yang selalu kita gunakan adalah rasa dan perasaan. Gementar rasa dan perasaannya. Jadi katanya gementar kalbunya Nabi Ibrahim alaihissalam, ya. Boleh didengar sejauh beberapa kilometer. Masya Allah. Gementarnya hati Nabi Allah Ibrahim Khalilullah boleh didengar dengan jarak yang jauh. Nah, begitu maksud mudahnya, ya. Nanti kamu orang tanya kilometer, mana ada kilometer pada masa itu? Metrik, kilometer itu metrik kan? Nah, masa itu mana orang pakai metrik ini? Nah, ini menggambarkan jarak jauh. Nah, berarti gementarnya rasa dan perasaan baginda Nabi Allah Ibrahim Khalilullah, ya, boleh didengar dalam jarak yang jauh. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengutus Jibril alaihissalam kepadanya. Nah, Allah Subhanahu wa taala mengutuskan Jibril, mengantar Jibril kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Jibril alaihissalam menemuinya dan berkata, Zat yang Maha Perkasa menyampaikan salam kepada anda. Zat yang Maha Perkasa, Allah Subhanahu wa taala. Ya.
Zat yang maha perkasa, ai Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan salam kepada anda wahai Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Anda ai Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan dia ai Allah. Dan dia di situ ai Allah. Dan dia ai Allah berkata, tidaklah aku melihat seseorang takut kepada kekasihnya. Nah, Allah memberitahu kepada Nabi Ibrahim, ya, melalui malaikat Jibril. Malaikat Jibril memberitahu Nabi Allah Ibrahim, kata Allah katanya, tidaklah aku melihat seseorang takut kepada kekasihnya. Nah, tidaklah aku di situ adalah Allah Subhanahu wa taala, melihat seseorang itu adalah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, takut kepada kekasihnya ai Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bukan. Takut kepada kekasihnya itu umum. Takut kepada kekasihnya itu am sifat. Jadi maksud yang mudahnya di sana apa? Jadinya Allah Subhanahu wa taala memberitahu Nabi Ibrahim bahawa aku melihat bahawa Nabi Ibrahim itu, hamba Allah Nabi Ibrahim ini takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebenar-benar takut. Begitu maksud mudahnya. Okey? Ya Jibril, berkata Nabi Allah Ibrahim alaihissalam kepada Jibril, ya Jibril, apabila aku mengingat kesalahan dan memikirkan hukumannya, aku sering lupa kepada kekasihku. Jawab Nabi Ibrahim. Jadi maksudnya ayat ini seperti seperti satu pertanyaan daripada Allah SWT. Kenapa Nabi Ibrahim lupa kepada Allah Subhanahu wa taala? Seolah-olah begitu kan? Tidak aku melihat seorang takut kepada kekasihnya. Okey. Jadi Nabi Ibrahim menjawab pada Jibril, ya Jibril, apabila aku mengingat kesalahan dan memikirkan hukumannya, aku sering lupa kepada kekasihku. Kekasih Nabi Ibrahim di situ adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita belajar sudah para nabi ini mereka mencintai Allah. Antara Allah dengan mereka dengan Allah kekasih mengasihi. Jawab Nabi Ibrahim begitu. Jadi daripada riwayat ini kita berkesimpulan, inilah keadaan para nabi. Inilah keadaan para nabi, para wali, para nabi, para wali ai orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Para wali ai orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Orang-orang saleh, demikian juga orang-orang saleh dan orang-orang zuhud. Ya. Maksudnya apa? Maksudnya inilah bentuk takutnya, bentuk khaufnya para nabi, bentuk khaufnya para wali, orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah, bentuk takutnya orang-orang yang saleh dan salehah, ya. Bentuk takutnya orang-orang yang zuhud kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita di posisi mana ini? Nabi tidak, wali pun tidak, soleh-solehah pun tidak, zuhud pun tidak. Kita di posisi mana? Itulah katanya, oleh kerana itu renungkanlah. Ya. Oleh kerana kita nabi tidak, wali tidak, orang soleh tidak, orang solehah tidak, orang zuhud pun tidak. Oleh kerana itu renungkanlah. Renungkan ai muhasabahlah. Begitu Pak. Ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat kepada kita. Nanti kita terus masuk kepada perbincangan tentang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita habis sudah bercakap tentang sifat. Sekarang kita berbincang tentang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Benar kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan kah? Tiada. Bisa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.